Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani siawa atate leloli muna kwa Sadamu ndi Hava kalelo. Muluzani siawa atate leloli muna kwa Sadamu ndi Hava kalelo. Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera. Tikulandireni soni pa programu yathu ino. Ndipo programu yathu ino yachiwiri pamene takhala tikuyamba kuphunzira zokhudza banja. Phunziro lathu loyamba tinaonapo zifukwa zimene phunziro lili lofunikira kwa ife, ndipo tinaonapo zifukwa zosiyanasiyana zimene Baibulo linatipatsa imene ili yofunikira kwambiri kuti ife tidziwe bwino pa nkhani yokhudza banja. Ndipo phunziro lathu lino lachiwiri muli ndi inenso m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies, amene cholinga chawo ndi chomwe chija ndithu kuti tidziwe bwino Baibulo lathu. Phunziro la lero tikhala tikufuna kuphunzirapo makamaka pa funso lonena kuti kodi banja ndi chani? Kodi banja ndi chani? Ili ndi funso lomwe ena tinafunsako komanso ena sanafunseko, komanso ndi funso lomwe mwina si aliyense amene angathe kuyankha, osati chifukwa choti sakudziwa ayi, koma chifukwa choona kuti mwina ndi funso lonena kuti kapena si funso lonena kuti munthu angafunse ayi. Ndiye kuti tikuona kunena kuti ngakhale anthu sanafunsepo funso limeneli, anthu akukhala ndi zifukwa zosiyanasiyana. Ena akuona kuti ah, nanga ndi funso kuti mungamafunsanenso limenelo, ndi funsonso limenelo, anthu ena akhozopereka zifukwa zimenezo. Koma funso limeneli loti utati ufunse munthu amene anakwatira akazi amene anakwatirana akazi okhaokha kapenanso mwina amuna okhaokha, ukozopeza yankho losiyana ndi kuti funso lomwelo ukafunse munthu amene anakwatira mamuna ndi mkazi kapena mkazi ndi mamuna. Ndiye utatenga anthu a mitundu iwiri amene akwatirana amuna okhaokha kuwafunsa kuti banja ndi chani, akuzokupatsani yankho lina. Komanso kuti mukafunsenso anthu amene anakwatirana akazi okhaokha kuti banja ndi chani, akuzokupatsani yankho lina. Komanso mutati mukafunsenso munthu amene anakwatira mamuna ndi mkazi kuti banja ndi chani, akupatsanso yankho lina. Ndiye kuti nchinthu chofunika kuti timvetsetse kuti kodi tikati banja ndi chani. Tikapita mu dictionary umakapeza kunena kuti yankho lilipo limene anatipatsa. Amafotokoza kuti banja ndi mgwirizano wa anthu awiri, makamaka wamuna ndi wamkazi, omwe akondana ndipo akwatirana kapena apanga umodzi kapena banjalo. Ndiye tikati tione ma dictionary osiyanasiyana amene tingapeze kudziko kuno kufunsa kuti kodi banja ndi chani, amatipatsa chithunzi chimenecho. Mgwirizano wa anthu awiri, makamaka wamuna ndi wamkazi, amene akondana ndi kupanga chinthu chimodzi kapena kupanga mgwirizano kapena banjalo. Potengera tanthauzo limenelo tionadi kuti banja lili motero, koma potengera kuti zinthu zikusintha zimenenso zikupangitsa kuti matanthauzo jaso adzisintha pang'ono-pang'ono. Izi zikuchitika chifukwa chake ndi chani? Kuti mukafunse monga amene ndafotokozera muja, anthu amene anakwatirana okhaokha amuna akakupatsani yankho lina, ukafunsa akazi akakupatsaninso yankho lina. Ndiye kuti tikuona ndithu kunena kuti ndi chinthu chofunikira kuti ife timvetsetse tikakamba kunena kuti kodi banja ndi chani. Kodi inu munayamba mwaziganizirapo kuganizira zimenezo? Munayamba mwaziganizirapo kuganizira zimenezozo? Kuti kodi banja ndi chani? Tikumbukire kunena kuti tipeze yankho labwino tione m'buku lathu lopatulika. Baibulo limene lingatithandizire kupeza zinthu zolondola. Kuti kodi Baibulo limati chani? Tikatsegula buku la Mateyu chapter chake cha 19 pa vesi yake ya 3 mpaka vesi yake ya 5, timapeza nthawi ina pamenepo Yesu anamupeza anthu ena amene nthawi zambiri timatchula kapena amadziwika ndi dzina lonena kuti Afarisi. Amenewa ndi Yesu kwa nthawi yayitali ubale wawo sunali wabwino kwenikweni ayi. Ndiye tsiku linanso anafika anamupeza Yesu, ndipo atamupeza Yesu sanamupeze pa zinthu zabwino, koma ndiye zonse amamupeza makamaka pofuna kumupeza olakwa kapena kumukola chifukwa. Pa Mateyu chapter 19 pa vesi yake ya 3, 4 komanso vesi yake ya 5 ananena kuti pa vesi 3, ndipo Afarisi anadza kwa iye namuyesa, nanena, kodi nkololedwa kuti munthu achotse mkazi wache pa chifukwa chilichonse? Akuti anthu anapita kwa Yesu, ndipo popita apa akuti anapita kukamuyesa, ndipo muyesa anamufunsa funso ili, kodi nkololedwa kuti munthu achotse mkazi wake pa chifukwa china chilichonse? Vesi yake ya 4, ndipo iye nati, ndi Yesu akunena kuti iye akunena Yesu, ndipo akuti Yesu anati, kodi simunawerenge kuti iye amene adalenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Nati, chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wache ndi amache naphatikizana ndi mkazi wache, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Mukati muone anthu atapita kukamufunsa Yesu pokamuyesa, anamufunsa kunena kuti kodi zikhoza kukhala zololedwa kuti mwamuna akuchotsa mkazi wake pa chifukwa china chilichonse? Ndiye Yesu powayankha ananena kuti, mwafunsatu bwino inu, koma amadziwa kuti amuyesere. Koma Yesu anawuza kuti nkofunika kuti tipeze yankho labwino titani, tibwerere ku chiyambi cha zinthu. Kuti kodi chiyambi cha zinthu chimati chani? Zilinso chimodzimodzi inu ndine, tikafuna kupeza kuti kodi akati banja ndi chani, tisatengere mmene masiku ano zinthu zoyendera, chifukwa tikatengera mmene zinthu zoyendera pano tikozopeza mayankho osiyanasiyana monga mmene ndafotokozera. Ukafunsa amene anakwatirana amuna okha akhoza kupatsa yankho, amene anakwatirana akazi okha akhoza yankho, amene anakwatirana mwamuna ndi mkazi akhoza kupatsa yankho, amene anakwatira mwamuna mmodzi akazi awiri atatu akhoza kupatsa yankho lake, mkazi mmodzi amuna awiri kapena atatu akhoza kupatsa yankho yake. Izi zikubwera ifake ndi cha zinthu zikusintha. Ndi Yesu akunena kuti aa, inuyo mukafunsa funso labwino la banja, koma chimene chofunika ndi ichi, mungobwerera pachiyambi. Amene analenga munthu anati ndi chani banja, posatengera kuti kodi lero zinthu zikuti chani. Chifukwa chani zimene chichi chofunikira kwambiri. Mukati muone masiku ano pali zinthu zambiri zimene zikusintha, zinthu zambiri zikusintha pafupipafupi. Mwina mwachitsanzo kalimidwe, ambiri kalekale tikamalima mwina mbewu yachimanga timadzala mwina chitatu pa phando limodzi, chiwiri pa phando limodzi, koma popita pa nthawi anati sizikhala choncho, koma muzidzala chimodzi kuti chidzipanga bwino. Zikusintha. Enanso akubwera kuti koma mizere iyi mudzifofaniza, muzingopanga mapando ifo mvula ikuvuta, komanso ena kuti m'malimo mundamo mudzikumbangalanda kuti madzi adzikhazikika. Zikusintha. Ndi kusintha kwa zinthu ngati kumeneko zikukhudzaso banja. Ndi chifukwa Yesu anena kuti yankho funso limene mwafunsali tisayankhane malingana ndi zinthu zapano, koma tibwerere kwa mwini wake amene analenga banjayo kuti kodi anati banja ndi chani. Ndi Yesu anawuza kuti mubwerere ku chiyambi. Kodi chiyambi chimene Yesu amanena amanena chiti? Tikaona buku la Genesis ndiye la chiyambi cha zonse, chiyambi cha banja, chiyambi kwa kulenga kwa zinthu, chiyambi kwa zinthu zonse. Ndi buku la Genesis pamene Mulungu amalenga dziko, pa Genesis chapter 2 verse yake 18 Baibulo likuti Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira wonthangatira iye. Buku la Genesis chapter 2 verse yake 18, Yesu atalengalenga munthuso wamuyika mmene muja munda wa Edeni muja, akuti Mulungu anaona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha. Koma pamene Yesu amayankhula zimenezi analonena kuti walenga nyama, walenga zinthu zambiri, pali zinthu zambiri zimene zachitika. Koma Yesu ananena kuti Mulungu ananena kuti koma ngakhale zili chonchi sikwabwino kuti munthu ameneyi akhale yekha. Ndipake tikaona buku la Genesis chapter 2 yomweyo verse yake ya 21 mpaka verse yake ya 23, mpaka tikadzaonanso verse yake ya 2, tipeza kuti Mulungu anaona kuti nkofunikira kuti Adamu uja, munthu amene anamupangira uja, amupangire nthiti yake. Tione pa buku la Genesis chapter 2 verse yake ya 22, ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga mkazi, ndipo ananka naye kwa Adamu. Ataona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, Mulungu atatenga nthiti mwa Adamu, atatenga nthiti mwa Adamu anapanga omuthangatira amene ali mkazi. Ndiye kuti tikupeza kunena kuti Mulungu ndi amene anapanga mkazi. Pa vesi yake 23 Genesis chapter 2 tikupeza ano tsopano kuti Adamu uja akumulandira mkazi uja ngati mkazi wake. Ndiye kuti munthu akafunsafunsa lonena kuti kodi banja ndi chani, chofunika ndi chani, tibwerere kuchiyambi. Genesis kutipatsa tanthauzo la banja ndi mgwirizano umene mwamuna ndi mkazi wake amapanga kupanga umodzi. Chifukwa chani chili chofunika kuti tibwerere kuchiyambi? Kuti tipeze yankho lolondola. Ndi mpake timati tikabwera buku la Mateyu chapter chake cha 19 imene Yesu amakamba ndi anthu aja pa buku la Mateyu chapter chake cha 19 pa vesi yake ya 6 tipeza kunena kuti Yesu atawuza anthu aja zokhudza banja, atawuza kuti abwerere kuchiyambi, anawuzanso mawu awo amene alofunikira kwambiri. Pa Mateyu chapter 19 vesi yake ya 6 akunena kuti chotero kuti salinso awiri koma thupi limodzi. Chifukwa chache ichi chimene Mulungu anachimanga pamodzi munthu asachilekanitse. Yesu anawuza kuti mubwerere kuchiyambi. Chifukwa chake anabwerere kuchiyambi, chimene Mulungu wachimanga pamodzi munthu sayenera kuchilekanitsa. Mulungu ndi amene anakonza banja, ndipo munthu sayenera kusintha lamulo la banja kapena tanthauzo la banja. Ngakhale ndi matanthauzo osiyanasiyana kuti banja nchani, koma amene analenga banja anatipatsa tanthauzo. Pokhapokha inu mutanena kuti mwina zimene Mulungu anachitazo zosafunikira, kapena mwina Mulungu zimene anachitazo kulengani inu kukupatsani tanthauzo la banja muzoona kuti zochepa nzeru. Koma ngati mukudziwa kunena kuti Mulungu ndi amene anayika banja, Mulungu ndi amene anakhazikitsa zimenezo, ndipo Mulungu iye ndi amene Mulungu akakutipatsanso tanthauzo la chaniso, tanthauzo la banja. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti Mulungu watipatsa tanthauzo, ndipo iye akamanga akunena kuti munthu sayenera kumasula. Chifukwa chake ndi chani? Iye ndiye mwini wa banja. Pamene taona kuti banja ndi chani, taona ndithu chokera buku lopatulika Mulungu watipatsa tanthauzo la banja. Koma tsopano chinthu chofunikira pamene tipitirira phunziro lathu kuona kuti kodi ndi zinthu zitatu ziti zomwe Mulungu anayika pachiyambi. Tisayiwale Yesu ananena kuti mubwerere kuchiyambi. Tisayiwale zimenezo. Ndi chinthu chofunika kuti tibwerere kuchiyambi kuti kodi Yesu kapena Mulungu ndi zinthu ziti zimene anayika pachiyambi pa zinthu zokhudza banja. Zinthu zitatu ziti zimene Mulungu anayika pachiyambi pa zokhudza banja. Choyamba chimene timachipeza Mulungu pamene amakhazikitsa banja anayikapo chinthu ichi. Banja limayenera kukhala la mwamuna ndi mkazi. Taona buku la Genesis chapter 2 verse 18, verse 22 komanso verse yake 23. Mateyu chapter 9 19 verse yake 6 Mulungu akayika zimenezo munthu asapasule. Ndiye tikupeza kunena kuti banja limayenera kukhala mwamuna ndi mkazi. Ichi chinthu choyamba chimene Mulungu anayika pachiyambi. Pa Mateyu chapter 19 pa verse yake ya 4 akunena kuti pa Mateyu 19 verse yake ya 4 akunena kuti ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenge kuti iye amene analenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Nde ndikufunseni funso ili, kodi mwamuna mmamudziwa? Mkazi kapena mmamudziwa? Ndi funso limene lonena kuti mwina munthu atamakufunsa atamayenda munsewu kufunsa kuti kodi mwamuna mmamudziwa, mkazi mmamudziwa, mukozaona ngati mwina munthuyo zimene afunsa sakuzidziwa. Ndipake ni yani? Ndi funso lonena kuti aliyense ayenera kuzidziwa. Koma tsopano zooneka kuti anthu ambiri sitimvetsa pamenepa, chifukwa Mulungu akunena kuti chimene anayika pachiyambi ndi ichi: mwamuna ndi mmodzi, mkazinso ndi mmodzi. Zimene tikaona pa buku la Genesis chapter 2 verse yake 18 komanso Genesis chapter 2 verse yake 21 akutitsimikiziranso zomwezo. Pachiyambi paja ndiye kutanthauza kuti Mulungu pachiyambi pamene amakonza banja sanakonze kuti banja likhale la mwamuna ndi mwamuna, sanakonze kuti banja likhale la mkazi ndi mkazi, komanso Mulungu sanakonze banja kuti likhale la mwamuna ndi akazi kapena mkazi ndi amuna. Kaya tikumvetsetsana pa zimene Mulungu anayika pachiyambi. Mulungu anayika kuti pa Mateyu chapter 19 verse yake ya 4, pa Genesis paja chapter 2 verse yake ya 18 komanso verse yake ya 21, anayika kuti mamuna ndi mmodzi, mkazi ndi mmodzi. Anthu awiri awa amapanga banja. Sanayike kuti mamuna mmodzi, akazi awiri kapena akazi atatu. Sanazike choncho. Komanso sanayike kuti mkazi mmodzi, amuna awiri kapena amuna atatu. Ndiye tikaona kuti munthu amene anakhazika banja anayika malamulo ndithu pachiyambi. Mamuna amayenera kukhala mmodzi, komanso mkazi amayenera kukhala mmodzi. Ndiye chinthu choyamba chimene Mulungu anayika pachiyambi pa banja ndi chimenecho. Nakufunsani funso lakuti kodi mamuna mmamudziwa? Nakufunsaninso funso lakuti kodi mkazi mmamudziwa? Sindidziwa ngati mmamudziwa mamuna, sindidziwa ngati mkazi mmamudziwa. Koma ngati mumamudziwa, ndi mmene mumene Mulungu anafunira kuti banja likhalire. Likhalire mwamuna mmodzi komanso mkazi akhale mmodzi. Icho nchinthu choyamba chimene Mulungu anayika pachiyambi. Chinthu chachiwiri chimene Mulungu anayika pachiyambi, anayika kunena kuti anthu akakwatirana amayenera kusiya makolo. Tione mabuku awiri, buku la Genesis chapter chake cha 2 pa verse yake ya 24, akuti chifukwa chotero mwamuna adzasiya kwa chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wache ndi amache, nadzaphatikizana kwa mkazi wache, ndipo adzakhala thupi limodzi. Genesis chapter 2 verse ya 24. Mateyu chapter chake cha 19 pa verse yake ya 5 akunenanso fundo yake yomweyo, koma tiye tiwerengensoni pa Mateyu 19 verse 5. 5 nati chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wache ndi amake, nadzaphatikizana ndi mkazi wache, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Mateyu akungobwereza zimene Genesis analemba Mose buku limenelo, zimene Mulungu amayankhula. Akuyankhula fundo yonena kuti chani? Mamuna akakwatira, anthu awiri akakwatira amasiya makolo awo. Mawu oti kusiya afuna kutanthauza kuti chani? Munthu akakwatira, Baibulo kapena pa dziko lapansi mayembekezo kuti akhale munthu wamkulu. Wamkulu kaganizidwe, wamkulu mu msinkhu, wamkulu mopanga ziganizo. Ndi munthu akamakwatira, Mulungu anazikoza kuti umasiya makolo ako ukaphatikana ndi mkazi wako. Apa akakamba zakusiya, chimene amafuna kutanthauza kwambiri chili ponena kuti munthu amayenera kuti akakwatira asiye, achoke pasi pa ulamuliro wa makolo, apite pa ulamuliro wake. Fa wakula, wakayamba banja lake. Ndeti mkazi amene wakwatirana nayeyo, mwamuna amene wakwatirana nayeyo, akayamba kupanga malamulo atsopano pamenepo. Ndikupatseni chitsanzo ichi. Munthu ukakhala kuti ukhala pasi pa makolo ako, mwina makolo ako afuna akutume kwina kwake, amango amathongodzuka, mwina nthawi zinongodzuka, tadzukani muzipita kusika mwagula ndiyo, umanyamuka upita kwagulu. Tadzukani muzipita munda mukalime, umanyamuka upita. Chifukwa chani umanyamuka sunga tsutsi? Uli pasi pa makolo ako. Koma pamene munthu wakwatira ukakhala pa nyumba pake, makolo ake sangatero. Chimene makolo ake adzichita tsopano adziticha, timafuna tumawa mukakhala ndi mpata mukatithandizeko ukalima kumunda. Asintha kayankhulidwe. Ifeke ni chani? Ulamuliro wasintha. Ndi akunena kuti Mulungu anazikoza pachiyambi pamene Adamu ndi Hava anakwatirana munthu muja. Aliyense amene nthawi zina munthu ukhoza kukhala ndi funso lonena kuti kodi Adamu ndi Hava anali makolo awo pa dziko lapansi akuthupi? Tipeza kuti ayi, chifukwa anthu oyamba olengedwa anali awiri amenewo. Koma ngakhale ali oyamba, Mulungu akuwapatsa lamulo loti musiyetu makolo. Ndiye munthu kumazo makolo amene asiye ndi ati? Amaziyankhula izi Mulungu chifukwa chonena kuti akuyika lamulo kapena maziko a banja kuti anthu osadzitsatira uku. Ngakhale anthu awana alibe makolo pa dziko lapansi pano, koma Mulungu anawapatsa kale lamulo lonena kuti banja lanu lidzati inu mukadzakhala ndi ana, ana anuwo adzasiya inuyo ulamuliro wanu, azikapita nazo, azikapita nazo. Ndiye kusiya amafuna kutanthauza ulamuliro. Komanso nthawi zina zikozofuna kuti timvetsetsane apa, ndi chinthu chabwino munthu akakwatira mwina akhale patali ndi makolo ake. Ndagwiza ntchito maonero kuti nchinthu chabwino. Sikuti ndi lamulo, chifukwa lamulo lakusiya ndi pajala phunzira kale lukamba za kusiya funo tanthauzo za ulamuliro eti. Komanso chimene tili lomvetsa ndi chinthu chabwino, ndayi zina munthu akakwatira azikhalapo poteropo, makolo akenso azikhala poteropo. Taonapo mabanja ambiri amene anthu akwatira akhala pafupi ndi makolo. Ukapeza kuti mkazi wa munthu amene akwatira uja ayambana ndi makolo ake, makolo ake akudana ndi mwamuna uja, no, chifukwa mwina amakhala pafupi. Pamene unakhoti mwakhala kotalikirana, mwina mavuto inawo asanangakhalapo. Ndi ndiso chabwino kunena kuti pamene anthu apanga chiganizo chokwatira, mwina muchoke mukakhale poteropo, mukayambe moyo wanu. Komabe monga mmene ndafotokozera muja, ndi chiganizo chimene munthu akozopanga ngati afuna banja lake liyende bwino. Koma kusiya akukamba za ulamuliro, ulamuliro munthu umasintha. Ndi chinthu chachiwiri chimene Mulungu anachikoza pakukhudza banja ndi chonena kuti mamuna amayenera asiye makolo, mkazi amayenera asiya makolo. Banja labwino ndi limene mamuna ndi mkazi akakwatirana adzipanga ziganizo zawokha, osati mkazi ndi mwamuna apangana kuti chaka chino tikalima tikakolola tigula njinga. Mwamva amuna anga, mwamva akazi anga? Ayi, ati koma tiguledi njinga chaka chino. Acha muno zikoma mwakolola, muli ndi ndalama zija, ndi mamuna apita kaye kwawo kafunsa kuti, "Timakambirana ndi mkazi wanga kuti tikakolola timafuna tigule njinga." Ndi makolo akaziti, "Aa, mugula njinga bwa? Muona nyumba yanga imoti simungandikire pepala la nyuwani padengapa, muyambe kaye mwandikozera nyumbayi, ndiye muzipanga zimenezo." Ndiye tsopano mkazi uja, tsopano mamuna uja apita nyumba kamuuza mkazi kuti, "Ah, za njinga zija nazoona kuti nzabwino, koma ndikambe kakozera kaye nyumba makolo angawo. Makolo anga ndinakamba nawo, ndi makolo anga atsutsa zoti tigule njinga, ndambe kaye takozera nyumba." Muona kuti banja imene liyenda siliyenda. Chifukwa ndinya mwalephera kusiya ulamuliro wa makolo, mwambopanga mwalephera kusiya ulamuliro wa makolo, muli pa banja komanso mudikira ulamuliro wa makolo. Ndiyoti banja la choncho si limene Mulungu anakoza. Mulungu anakoza kuti pamene anthu mwakwatirana mukhale panokha, mukhale pasi pa ulamuliro wanokha. Chinthu chachitatu chimene Mulungu anayikiratu ndi chimene tikuona buku la Genesis chapter 2 pa vesi yake ya 24, komanso buku la Mateyu chapter 19 vesi yake ya 5. Koma tiwerenga buku la Genesis chapter 2 vesi 24. Akunena kuti, "Chifukwa chotere mwamuna adzasiya atate wace ndi amache, nadzaphatikizana kwa mkazi wace, ndipo adzakhala thupi limodzi." Chinthu chachitatu chimene Mulungu anayika pachiyambi pa banja ndi chakuti anthu mukakwatirana amakhala thupi limodzi. Ambiri masamu timadziwa, 1 plus 1 kusukulu amatiuza ndi 2. Palibe amene angatsutse zimenezo, koma zimenezo za kusukulu. Koma tikabwera m'Baibulo, lamulo la banja, mwamuna mmodzi, mkazinso mmodzi, awiriwa is equal to 1. Ndi masamu ovuta mwina. Masamu a Mulungu amanena kuti 1 mkazi, 1 mwamuna is equal to 1, si 2 so ayi. Nchifukwa pa buku la 1 Akorinto chapter 7 verse yake ya 4 amafotokoza kunena kuti chani? Pa 1 Akorinto chapter 7 verse yake ya 4, pa 1 Akorinto chapter chake cha 7 pa verse yake ya 4 amafotokoza kunena kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri ifeyo kuti tichimvetsetse. Amafotokoza kunena kuti chani? Amafotokoza kunena kuti mkazi komanso mwamuna alibe ulamuliro pa thupi lake. Mkazi komanso mwamuna pa 1 Korinto chapter 7 verse 4 alibe ulamuliro pa thupi lake. Zimenezo zimabwera ifeke ndi cha 1 plus 1 is equal to 1. Ndiye umadabwa kunena kuti anthu akwatirana, mwamuna akunena kuti, "Ndalama ndapeza zetu ndi zanga pano." Mkazi akunena kuti, "Izinso tu ndi zanga zino, munthu amene nagulitsa utungwa kwathu siwa kwanu." Tidziwe kuti ndi chiyambi cha mavuto apabanja. Masamu a Mulungu, mwamuna mmodzi, mkazi mmodzi, anthu awiri awa amapanga thupi limodzi. Mulungu sanakoze kuti mwamuna adzipanga zake, mkazinso adzipanga zake, ayi, koma awiriwo amapanga thupi limodzi. Nditaona kuti zinthu zitatu zimene Mulungu anayika pachiyambi ndi zimenezo zokhudza banja, anaziyika pachiyambi. Amapanga thupi limodzi, adzasiye makolo, komanso anakonza kuti banja la mwamuna ndi mkazi mmodzi. Koma nthawi zina anthu timafunsa mafunso onena kuti kodi chifukwa chani Mulungu anakhazikitsa banja? Pali zifukwa zambiri zimene Mulungu anakhazikitsa banja, koma tingoonapo zifukwa zochepa zimene zili zofunikiranso kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Choyamba, Mulungu anaona kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha. Munthu ukakhala ndi anzako osiyanasiyana pa dziko lapansi pano, koma anzako amene ali ofunikira kwambiri ndi mkazi wako ndi mwamuna wako. Ngati mkazi wako kapena mwamuna wako asali mnzako amene umamuuza mavuto amene ukumana nawo, umamuuza zinthu zabwino zimene ukumana nazo, ngati sumuuza, ndiye kuti suli pa banja labwino. Chifukwa ndi chani? Mulungu anaona kuti sikwabwino munthu akhale yekha, akhale ndi munthu omuthangatira, omuthangatira popanga ziganizo, omuthangatira akakumana ndi mavuto, omuthandizira pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Amene ali pa banja akukhala kuti izi amazimvetsetsa, koma nthawi zina safuna kuzimvetsetsa. Munthu wakhala kuti uli pa banja, ndikukhala ndi mkazi wako kaya kukhala ndi mwamuna wako, ndi chimachitika ndi chani? Mwina mkazi wako kapena mwamuna wako akachokera, ndipita kayi kumudziku, kuli zochitika, ndi tikakhalako mwezi. Iwe ona dula ayenera akakhaledi mwezi ndithu, kapena akakhaledi wiki, kapena akakhaledi masiku, ndio wapita kumene uja mwina 3 4 days. Mumaziona mwanyi mmene zinthu zimayendera pa nyumba mukakhala nokha? Kuphika kwenikweni kuchimakhala chipsinjo, kupanga zinthu zina pa nyumba chimakhala chipsinjo chachikulu kwambiri, choti ukamakhala umaganiza zoti, ah, koma munthu ujaso alakwitsa, atakakhala masiku angati kumene kuja 4, ah, salakwika kwambiri. Ndakunena kuti Mulungu anaziona zonsezo, ndimupatse uyu omuthangatira, mwamuna komanso mkazi. Ndiye Mulungu atalenga nyama zonse, buku la Genesis chapter 2 verse yake 20, koma anaona kuti palibe pomuthangatira mwamuna, chifukwa anamupatsa mkazi otamuthangatira. Ne Mulungu analenga banja chifukwa kuti Mulungu anaona kuti kwabwino kuti mwamuna akhale ndi munthu omuthangatira. Chifukwa chachiwiri timachiona pa 1 Korinto chapter yake cha 7 verse yake ya 2. 1 Korinto chapter 7 verse 2 akunena kuti, koma chifukwa cha madama munthu yense akhale naye mkazi wa iye yekha, ndi mwamuna yense akhale naye mwamuna wa iye yekha. Buku la 1 Korinto chapter 7 verse yake ya 2 akuti chifukwa cha dama Mulungu sanaona kuti chinthu chabwino kuti mwamuna akhale ndi mkazi wa iye yekha, komanso mkazi akhale ndi mwamuna wa iye yekha. Mawu oti iye yekha afuna kutanthauza kuti cha mwamuna akhale munthu wake wa mwamunayi akhale munthu mmodzi, mkazi akhale mkazi munthu wake wa mkazi akhale munthu mmodzi. Ndakunena kuti chifukwa cha dama Mulungu anaonanso kuti chinthu chofuna kuti mwamuna akhale ndi mkazi wake. Nchifukwa pa buku la Hebrew chapter 13 verse yake 4 amafotokoza kuti ukwati uchitidwe chani? Uchitidwe ulemu, aliyense akhale ndi wake wake. Tikaona buku la Miyambo chapter 5 verse yake 15 pana verse yake 19, anakambako chitsanzo chimene mlemba buku limene la Miyambo anali wanzeru kwambiri. Kalekalelo anthu amakhala ndi zitsime zawo zimene amakumba mamwa madzi awo. Ndi buku la Miyambo chapter chake ya 5 verse ya 15 pana verse yake 19 amapereka chitsanzo chimene anthu amakumba zitsime umakhala ndi madzi awo. Nthawi yonse chili chimodzimodzi, aliyense akhale ndi mkazi wake kapena mwamuna wake wa iye yekha. Mulungu anazikonza choncho. Tikakaonanso pa buku la Miyambo chapter 5 verse 15 pana verse yake ya 19. Ndiye tikuona kunena kuti chifukwa cha madama Mulungu anaona kuti mkazi akhale ndi mwamuna wake, komanso mwamuna akhale ndi mkazi wa iye yekha. Chinthu chachitatu, buku la Genesis chapter 1 verse yake 28, anaona kuti chinthu choyenera kuti ana aleredwe pa banja. Mulungu anazikonza kuti ana aleredwe pa banja. Chifukwa chake ndi chani? Akhale ndi chikondi cha bambo, akhale ndi chikondi cha mayi. Ngakhale sikuti ndi mabanja onse amene amakhala ndi ana, ena amakhala nawo koma ena sitimakhala nawo. Sizimatanthauza zoti silikhala banja popeza mulibe ana, ayi. Chifukwa Adamu ndi Hava powalenga munda muja analenga mwamuna ndi mkazi. Timaona kuti atalenga mkazi nthawi imwe Mulungu anawapatsana luso ana, ayi. Banja limakhala banja foti pali mwamuna ndi mkazi, osati foti pali ana. Komabe ngati adalitsika kukhala ndi ana, Mulungu anazikonza kuti ana akulire pa banja labwino. Chinthu cha namba 4, kuthandiza kuphunzitsa kukhala ndi anthu. Tikamaona buku la 1 Timoteyo chapter chake cha 3 pamene amakamba zokhudza abusa, Anafotokoza kuti abusa wabwino amene okhala osamalira bwino banja lake, kapena banja lake lomumvera. Pa 1 Timoteyo chapter 3 verse yake 5 anatiuza zimenezo. Ndati tikuona kunena kuti Mulungu anakonza banja ife chonena kuti ikhale ngati training ground. Ana adziphunzira chikhalidwe pa banja asanatuluke kunja. Ndifaka ana ngati pa banja palibe chikhalidwe chabwino, tisayembekezere kuti aphunzitsi akusanda akakonza ana athu. Tisayembekezere kuti ku sukulu zimene amapita akakonza ana athu, chifukwa ana athu talephera tokha pa banja pathu. Ndiye tikupeza kunena kuti Mulungu anayikanso banja chifukwa cha zimenezo. Banja ndi labwino ukatsatira lamulo la Mulungu, koma kwa amene sakutsatira lamulo la Mulungu, banja limakhala lovuta. Dziko likhoza kukhala pa mavuto, mpingo ukhoza kukhala pa mavuto ngati mabanja athu sayenda bwino. Kodi inu ndine mabanja athu tikuyendetsa bwanji? Tiyeni timvere zimene Mulungu akunena, tiyeni titsatire zimene Mulungu akunena. Tikatero tidzakhala ndi banja labwino. Pa programu yathu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe, pamene tikupitirizabe kuphunzira zokhudza banja. Tiona maphunziro osiyanasiyana okhudza banja, kuti mwina atothandiza banja lanu, atothandiza banja la ine, komanso atothandiza banja la anthu ena, kuti makamaka tonse pamene tikukhala pa dziko lapansi pano tizikhala pa banja labwino, banja la mtendere. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu mwamuna ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzani siyawa atate leloli muna kwa tisadamu ndi Hava kalelo muluzani siyawa atate leloli muna kwa tisadamu ndi Hava kalelo awiri aimamu